cwestiwn yn dweud ni bod lowri'n cico pêl-drod i fyny yn vertical, gyda bianedd i 40 metr eiliad o bwynt sydd 0.9 metr uwchlaw, felly mae'n dechrau fyna uwchben y tir. Mae'r bêl yn cyrraedd uchder mwyaf o 10.9 uwchben y ddaear, uwchlaw'r ddaear. Gallwch dybio nad oes dim gwrthiant aer yn gweithredu yn ystod y mudiad. Felly, tynnu llun yn gyntaf o beth sy'n digwydd, mae'n dechrau taflu'r bêl 0.9 metr uwchben y ddaear gyda bianedd cychwynnol i 40. Galwn ni fe. Mae'n cyrraedd pen y daith, bydd yr cyflymder yn 0, bydd y bianedd yn 0, mae'n cyrraedd y pen y daith, lle mae S wedyn o'r man cychwynnol yn 10. 0.9 uwchben y ddaear, fyna i ni'n dechrau. Fyna mae S yn 0 ar y pwynt yna. Mae cyflamiad yn mynd i fod yn minus G, ond mae G angen tynnu fe lawr. Felly dyna beth ni'n gwybod, ni'n mynd i ddefnyddio fformula gyda lan yn positif sy'n defnyddio yr pethau ni'n gwybod. Felly ni'n gwybod ni angen dod o hyd i bedol, ni'n gwybod S a ni'n gwybod A yw minus G. Felly gosod rhywna mewn yn yn fformula ni. Felly 0 yw V i bedol, ni angen dod o hyd iddo, plus 2A yw minus 9.8, G yw 9.8, gyda ni yn mathemateg. Mae ffiseg yn defnyddio gwerthoedd gwahanol, a maen nhw'n defnyddio X fel mudiant i fyny, ond hwnna yn gwrthgran i ni fath o tegwyr achos sy'n fyny fyny. Felly S gyda ni mynd lan, a mae yn 10, na le mae'n dod i ben y daith i fyny. Felly dyna beth ni'n gwybod, ni wedi gosod nhw mewn ail drefnu, felly mae 2 lluosi minus 9.8 lluosi 10, wedyn dod yn minus 196, felly mae i bedol di sgwario yn 196, ail isradd hwnna yn plus neu minus 14. Ni wedi gweud bod ni'n mynd lan, felly cymeryd y plus 14 metr yr eiliad. Bernard 10, darganfyddwch yr amser rhwng y bêl yn cael ei chico a'r bêl yn taro'r ddiar. Bêl yn cael ei chico, felly dyma'r llun oedd gyda ni, rhwng y bêl yn cael ei chico lan, cyrraedd y pen a nôl lawr i gyrraedd y ddiar. Na fi wedi galw S nawr yn minus 0.9, achos dyna'n 0 ni, i'r pwynt lle mae'n cael ei taflu. Felly mae'n mynd lan i pen y daith, nôl lawr, heibio'r man cychwynnol, a nôl i fwrw'r ddaear. Felly mae hwnna'n bwysig. Felly ni'n mynd i ddefnyddio y fformula yma, S yn haflu ut plus hanner AT di sgwario. Felly, a ni'n mynd i ddefnyddio minus 0.9 fel S. U yn 14, T ni'n angen dod o hyd iddo, plus hanner A yn minus 9.8 eto, a T di sgwario ni angen dod o hyd iddo. Mwn gyda ni nawr yn hyfaliad quadratic, felly fi'n mynd i ail drefnu fe a gosod y T sgwar ar y dechrau a wneud e'n positif. Hanner 9.8 yw 4.9, felly 4.9 T sgwar minus 14 T minus 0.9 yn haflu 0. Dyna beth sydd dynnu i ddechrau. Mae'n gofyn i ni rhoi'r ateb i 1 lle degol, felly ni'n gwybod bod e ddim yn mynd i ffactorio. Felly gosod yn y fformula, so minus B plus neu minus B di sgwario minus 4A a C wedi lluosi rhannu dy 2A. Tacluso a ni'n gweld bod y gwerthoedd yna dyn ni. Yna os ydych chi'n sylwi, mae 196 neu 19.6 yn mynd i gyda ni yma. Felly, os ydych chi'n gosod yna mewn y cyfrifiannell, gaelech chi syrd yn dod mas gyda y gwerthoedd yna. Felly, naill llai,
ni'n cael neud e ar wahân, neu bych chi wedi stico fan eich cyfrifiannau a chi wedi cael y gwerthoedd yna. Ta beth, gewch chi'r atebion un lledigol 2.92 neu 0.063. Un lledigol, a ni'n gwybod ta positif yw e, achos ni'n siarad am y Milan, nôl lawr, haifio'r pwynt cychwynnol a nôl i'r llawr, felly 2.9 eiliad sydd gyda ni. Ni trafod hwnna reit ar y diwedd eto. Felly, rhan C a Ch yn ogystal â'r tybiaeth sydd wedi cael ei roi yn y cwestiwn, hynny yw bod dim gwrthiant air. Ysgrifennwch un tybiaeth ychwanegol ydych chi'n gwneud yn eich datrysiad. Felly, ni'n naill trin y bil fel gronen, neu ni'n gweud bod G yn cysonin trwy'r ystod taith y bil. A ran Ch, mae lawr i nawr yn mynd i mewn i neuadd chwaraeon lle uchder yn enfod yw 11.5. Mae hi'n credu os bydd hi'n cico'r bel yn ysgafnach i fyny, pel ysgafnach i fyny, yn vertigol o'r un uchder, 0.9 i'ch llawr, a'r un bianedd gychwynnol 14, yna byddai'r bel yn taro'r nenfod. Esboniwch pam mae'n bosib, na fydd hynny'n wir, does dim newid yn mynd i fod achos bod dim mas yn cael ei ddefnyddio yn un man yn yr hafaliadau yma. Felly does dim newid achos bod dim mas yn cael ei trin. Felly does dim ots beth yw pwysau yr bel mae'n defnyddio. Edrych eto ar y ffaith bod ni wedi cael gwerth minus 0.06. Pam mae hwnna'n cael ei roi i ni? Wel, os edrychwch chi ar y llun, oedd yr 2.92 yn dod o'r ffaith o'n i'n cael ei taflu o yma lan, tan fod yn dod i 0 a lawr, a nôl haibio'r pwynt cychwynnol a lawr i'r llawr. Felly, yr 0 minus 0.063 yw beth bydde fe sy'ch chi'n rhedeg nôl mewn amser i ddechrau ar y llawr. Ni'n mynd i weld hwnna'n gweithio wrth defnyddio ni y ffeithiau yma. Ni'n mynd i ddechrau ar y llawr nawr, dechrau o'r llawr. Felly mae lle ni'n cyrraedd y pwynt 0.9, mae fi yn mynd i fod yn 14. S, y pellter, ni'n teithio o'r llawr yn 0 ni, yn 0.9, A yn mynd i fod yn minus 9.8, a T yn 0.063. Ni'n mynd i weld os di hwnna'n rhoi'r gwerthoedd i ni bod ni'n cyrraedd y man yma. Ni'n mynd i ddefnyddio fformula nawr ar gyfer mudiant gyda cyflymiad cyson, sydd felly ddim yn cael ei ddefnyddio yn aml, ond mae fe dal yn ddilys. Nawr, felly bod chi wedi dod ar ei draws y pumed hafaliad yw hwn sydd ddim yn cael ei roi yn aml i chi. Felly, S yn haflu VT minus hanner a T wedi sgwario. Felly, ni'n mynd i ddod o hyd, ni'n mynd i ddod i gosod pethau mewn i weld os ni'n dod a S yn 0.9. Felly, V yn 14 yn y man le ni'n taflu fe. T yn beth ni'n angen defnyddio i weld os dwi'n gweithio, 0.063 minus hanner A yn minus 9.8 a T di sgwario. A mae hwnna'n dod i, os ni'n gweithio mas, 0.9 ffigur ystyrlon. Felly chi'n gweld wrth defnyddio'r y ffaith bod T yn 0.063, ni'n mynd o'r llawr i'r man cychwynnol. Felly dyna pam o'n i wedi cael 2 ateb. Ni'n mynd nôl mewn amser, T yn minus 0.06, yna ni nôl mewn amser i beth i'r amser pan oedd wedi gadael y llawr cyn cyrraedd y man cychwyn.